Gati ya balimi bekemerie kahawa ba Eaka Farmers Cooperative Society eyo ekoleta balimi amo kurwa ase kiwanda kya Nyakenimo mabaliri na boigo Eaka Main nigo besokiri na kwemurunganiria umusangiririkano oyo koleka ase factory eyo egento batebire buna nigo baba bagusiekererwa isiko ase bataiwa libaga lyogoikirana ase omokutano oyo kolengana hamo na balimi abaiga nigo boigo babaire bagoteba buna nigo etalibuya nigo baganitie egekolekyo gutairorerwa ase ntunde yende ase bono baburirie banyare ko bakwariganirwa emokutano elikwanekia nkwerera balibuna abalimi ase litwori rero mambi ntwabwate cheno meeting yale okorekane ya ase litwori rero ase tware gochaka liruberia yari getunga tuchaka chinsa ibere ekere twaikoro chinsa ibere gotwanyora nge meeting tayari gechagete yachagete chinsa 12 chia mambia abantu bonse pie babekire nyombe stoime bonekere twakwana nga abantu banda balisika abantu 200 batali asogotegerera mangana y'oburemi tiatosoka isiko twensi to kwanira mangana isiko y'oburemi tokorera ase cheno meeting egwente gokorera usiko yanyorekana ng'obisi yakanire ng'obisi ekere yakana ntwagende ase mutwagamba n'omugambi omuchifu ongaga twaigwana nga tigeko cheno meeting ekorera usiko lakini moisoye nigo naende baira na maiga bante nga twaigwana ninga bono gende gochibosi naenda gochibosio ani bachire baigwana nire nga ekwende echeno meeting etenenigwe inga eche kobeku naende ngakiende na intuna abalimi batware ngoro muri mita yobwate segi egentu yoka tware ko bori nkelinga echeno meeting tigekore rusiko asa abalimi bonsi bare na kero muri myagotegerera egekero buno buri mvwetu tware gosomiwa konyore gento bakorire kemo no gosoma maisio ya mangana yekagwa muna chikago tirabe chikobwa tukurunya kenimo chirapimwe na Eaka na mabalire kine konyore gento gyakorirwe naende bakebeke irokoboko inga yabalimi muna mora iga mwana korera cheno meeting eko korujinsa 12 chia mambi mwana korora go tuakana bono tuachire obisi otete kwenda obisi twanyore miti aga bono twabikire ngobeka tura mangana ito bono kwenda tura obisi yomo neno ito mwansa omo commission Nyamira tomweresa mangana aya atoretere echeno meeting ebe kuborunge bono ekagwento arana ngoche gotobuyokiere lakini bono yarorekanina bono echemaniero no mutresara igo batagete ko okore ebintu buna batagete igo bairete ko bone ebintu bine byabo nendo ne byabarimi bono bagocha gotogera bono nande twanse koni ekagu twabwata omwebo boko pimekagu bono ebintu twakanire nande bono obisi gote nano obisi egocha yaiguru saa 2 bono mbintu kibiko kwase saa 11 aba chekagu yetu nero somya abana baito sembobe ekagu tene somya abantu abana korukare gaki twachande kitwakure twachande kire omoichano obeiro monene rero Eaka gese yachagete nibwate kikwanja stokorire mukutano gese yachagete stokorire mikutano kikwanja nkero omoseso buna bone kere tukuburi omoseso ngai baira mbari gotweresa chibesa bakana chiarengensi nintu twasieka Kenya ngima ekere tugotema kubaburi mbata itukuiraneri bakorire society buna mari yabo